Wek ca ke muɔ̈th, wek kɔc bä la piŋ, rin cän ye cɔl Anyiɛth, Anyiɛth Ŋueny. An ë youth worker ë Wyndham Community and Education Center ë Junub ë Wyndham. Kë bɛ̈n yɛn ëköölë, ee kë wën ye cɔl stage 4 restriction, wäär cï bɛ̈ɛ̈i bï paan ë Victoria. Pɛɛi nïn 2, pɛɛi 8, ë run tɔ̈ wɔ thïn, akutnɔm në paan ë Victoria, ee piny ë Victoria acï caal ke panɔm në rɛɛc, paan cï riääk. Cï man nyic wɔ ken, kööl thok ëbɛ̈n wai pääc, ku juak kɔc cï tuaany juak ke nyin. Ku pɛɛcku, ku yökku kɔc juëc ke cï jäl në wɔ yiic, ku aa kɔc cï tuany cï ke nyaai. Ee kënë ka cïn paanda rɛɛc, kënë ka cïn paanda ya akutnɔm rɛɛc. Wäär cïn kënë rɔt looi, go löŋ, go ke waar yiic, löŋ ke stage 3, aa ke yök ke niɔp, acï wɔ nyiɛɛi në rɛɛc yic. Ka cïn löŋ cïn ye dhiit nyin, awɔ cï tɔ̈ në kë cɔl stage 4 restrictions ë man jam ɛn. Löŋ ke stage 4 aa ke tɛ̈ɛ̈u kek pɛɛi nïn 2, pɛɛi 8, ë run tɔ̈ wɔ thïn, ku abï tɔ̈ ë cï pɛɛi nïn 13, pɛɛi 9 në run yiic. Ku acïn raan nyic yen yeŋö bï rɔt looi në pɛɛi nïn 13, bu pial, awɔ bï röt waar të tɔ̈ wɔ thïn, ka bu dhiɛc në löŋ ke yiic. Ayï löŋ aye lueel, kë cɔl cath ë nyaai, ake nhiaac, kë bɛ̈n yïn ala bï në thɛɛl yiic, ku kë cïn bï ala bï gɔl ë thaa 8 wakɔ̈u, acï thaa 5 ë miäkduur, në thɛɛk ke yiic acïn kë ler bï. Löŋ ayï pɛ̈n cath. Ku ayï löŋ dhiɛc ke lueel yadë, raan cath në thɛɛk ke wakɔ̈u yiic, thɛɛk cï ke thiëëk thok, ee raan wën la tërë luɔi, ku jël aa raan wën ë dukuny nɔŋ kɔc niɔp ye ke la kony, ku jël aa raan wën cï tuany ë ke la pan akïm. Kɔc ke ke diäk ake ka cath gɔl ë thaa 8 ku thaa 5 ë miäkduur, ke ka kɔc lë bï ke yök. Ku na yök yïn ë thɛɛk ke yiic, kïn cïn kakë ke diäk, ke yïn dhiɛŋ ë kum. Löŋ në kɔc jam ke ye kɔc lɔ luɔi yic, aye lueel, na yï raan ë luui, ayïn lɔ tërë luɔi në thɛɛk cïn kɔc ke cathë, ke kɔckun ke luɔi abï dhiɛl yen werek, ku abï thaany werek ye nyuɔɔth yïn, yïn lɔ tërë luɔi në thɛɛkë. Na yï raan lɔ kony raan ku yök yïn, ka bï naŋ kë be nyuɔɔth yïn, yïn ë dukuny, naŋ ka bï ke thiëëc yïn be nyuɔɔth në raan ë dukuny. Ku na yï raan lɔ pan akïm, ka ye nyic raan tuany, ye tiëŋ raan guɔ̈p tuany. Ake ka löŋ wäär ke lɔ bï kakë. Ku löŋ dɛ cie yic wäär aya, ë baŋ në thukul, baŋ ë piööc. Wäär tɔ̈ wɔɔk në stage 3. Piööc mïth ke year 11, year 12, jël aa mïth kɔ̈k ake dhiɛc ke lɔ thukul yic. Ku kënë yic wäär ayï löŋ aye lueel mïth ëbɛ̈n aa lɔ ë kë cɔl remote learning. Mïth ëbɛ̈n aa piööc ë ke baai. Mïth ëbɛ̈n aa piööc ë kek online. Löŋ jöt ke jam ya. Mïth wën lë bï lɔ thukul yic, aa mïth wën luui kɔcken ke, aka cï raan ë mïth lɔ̈k tïŋ në thɛɛk thukul. Mïthkä aa lë bï dhiɛc ke lɔ thukul yic, ku can bï ke lɔ thukul yic, ke kɔc ke mïth abï werek abï dhiɛŋ nyuɔɔth nɔŋ kɔc thukul, ënu keek aa kɔc cie tɔ̈ në thɛɛk ke yiic. Ku jël aa mïth wën cï tuany, mïth wën nɔŋ special care, mïth wën nɔŋ kanuan, nɔŋ niöp tɔ̈, cï lë bï parent ke piööc, ku anɔŋ special care aye ke la piööc ë thukul wën ke mïth ke special care, mïthkä aa lë bï dhiɛc ke lɔ thukul yic. Löŋ dɛ yadë, ë löŋ ë jam, ë shopping, ë nyaai, ë tekic, Aluel a yïn, yïn cï bï bɛ ya la thuk cïman wäär yïn lɔ arou ku adiäk ku aŋuan. Aluel yïn bï ya la thuk atök në kööl tök, ë kë cɔl 1 hour ë thaŋ tök. Bïn ke ya la thuk, ku yïn bï ya lɔ yï tök baai nɔm ë raan tök, ku ë thaŋ tök. Ku na yï raan rɛ̈ɛ̈r ë tök yadë, ku yïn nɔŋ mïth niɔp, kïn lëu ba mïthku ba ke lɛɛr kenë yïn, ëdë yï luɔ̈ŋ aye pär kënë. Mïth wën kor cï lëu bï döŋ ɣöör ke pɛ̈i, alëu bï lɔ kenë yïn na cï raan dɛ̈ lök ke tïŋ ɣöör. Löŋ cï ye waar aya, ë löŋ cɔl exercise. Kɔc wën ë la kar, kɔc wën lui exercise bï, kɔc wën ë la thïr ë cath. Ayï löŋ lueel aa kɔc ke rou ë baai nɔm. Aa kɔc ke baai ke rou alëu bï la lui exercise. Acïn diäk ku acïn ŋuan. Ku yadë, wek la bï ë thaŋ tök. Ku na yï raan nɔŋ mïth niɔp, ayïn la cath thëi, yï la cath aköl, kïn la cath kenë mïthku, ayï löŋ aye päl yïn kënë. Ku dhiɛc kïn cath ë kë cɔl 1 hour, ku kë wën cɔl 5 kilometers ë baai lɔ̈ɔ̈m. Löŋdë ë löŋ cɔl face mask, kë yen kɔc ke ɣum kum, ba yï ɣum duut. Ayï akuma ye lueel, face mask aba dhiɛl në ciëŋ. Aba dhil cieŋ na lɔɔr bï në ɣɔn ca ke kueen ëbɛ̈n, ka ba dhiɛl ë ciëŋ, ë kë cɔl face mask. Jɔl a ɣɔn kë la bï në ca ke lueel ëbɛ̈n, cïman kɔc la thuk, ku kɔc la cath, ayï löŋ akuma lueel, wek, we cath, ku we la ɣööc within 5 kilometers në baai lɔ̈ɔ̈m. Yïn la ɣööc në thuŋ thiɔ̈k kenë paandu, ku yïn la cath në baai thok, acïn të mɛɛc le rin thïn. Jɔl a ɣɔn kë cam, ka wën ye ke cɔl restaurant, jɔl a ɣɔn wën yen kɔc ke ɣööc thïn coffee. Ë kakë, aa ke thiëëk ka cï raan ber a la ɣöör, yïn lëu ba cuëndu ya ɣɔɔc, ku diëëc la lɔ̈ɔ̈m ɣöt thou, or yïn lëu ba kɔc ke restaurant a cɔɔl, ku bï cuïn bï bɛ̈i nɔŋ yïn baai, kë cɔl delivery. Kɔc wën la pol sport, exercise, kɔc wën la lɔ sport, kɔc wën la dep rec, kɔc wën ë pol në kë cɔl golf. Wek kɔckë, ayï löŋ aye lɛ̈k week that wek, we cï ber bɛ kakë acä ke ber bɛ looi. Acï röt ber bɛ lëu ke kakë. Löŋde yadë, ë baŋ në thiik. Kɔc wën thiak röt. Ayï akuma lueel that thiik ë thiëëk thok. Acïn kɔc röt, cïn kɔc bï röt thiaak gɔl në pɛɛi nïn rou. Pɛɛi bɛ̈t acï pɛɛi nïn 13, pɛɛi dhoŋuan. Wek kɔckë, acïn ke thiik kuɔn ake tɔ̈ɔ̈u. Ku aya akuma dhiëc ke pɛl yadë ku lueel, na ye raan nɔŋ kë riric cïn lëu bɛ̈n tiit acï pɛɛi nïn 13, pɛɛi dhoŋuan, ke raanë abï nyuɔ̈th wɔk yeŋö cï nuaan lëu ben thiŋde looi në thaŋë. Acï akuma cï pär nɔm kënë. Jɔl a ayï löŋ panda aye lueel, ku acï lueel ë tëwën. Na cï guɔ̈p pial, yï rɔt yök kën cï tuany, yï rɔt yök kën nɔŋ guɔ̈p juäi, ka yï löŋ aye lueel, cɔl kɔc ke pan akïm, ku lɔɔr nɔŋ diktordu. Bï la check, bï la tïŋ. Ku na cï la them, kïn bï rëër baai. Nïn ke diäk bïn ke tiitë, aluel a yïn cï la bï, ku yïn cï rɔt mat kenë kɔc kɔ̈k. Na cï la yök yïn cï tuany, na cï natijadu bɛ̈n bï, ku cï bɛ̈n bï yïn cï tuany, kïn bï rëër, yïn bï rɔt tɔ̈ɔ̈u, yïn bï rëër ɣöndu, yïn bï rɔt mɛɛc wei në kɔc yiic. Ku yïn bï kɔc ke DHS aba ke cɔɔl, acan bï yïn yɔ̈ɔ̈k yeŋö ba looi, ku ba rɔt tiit tëde, ba kɔc ke paandu ba ke gël adï cï kë tuany cï ke bï lööm tënɔŋ yïn. Kɔc ke DHS nimraden ë gɔl 1-800 675 398. yen ke nimra në kɔc ke DHS kënë. Ku na kuc thok, ke yïn lɛ̈k keek an kɔɔr raan ba waar thok. Ku abï yen raan bï waar thok. Kuai ke ka ye löŋ ba ke bï lɛ̈k wek ëköölë. We ca ke leec wek kɔc bä la piŋ, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th bä ke tɔ̈ në pial guɔ̈p, ku bä ke löŋ bä ke kuany cök cï man cïn ke lueel, acan buku tem wɛ̈ɛ̈r baŋ tï. Buku tuany, buku nyiɛɛŋ wakɔ̈ɔ̈th, ku buku gɔl në pïïr jöt, ku buku lɔ kor në kɔ̈k ben wɔ ke pïïrda lɛɛr tueŋ. Aya lɔ̈ŋ nɔŋ wek ba rëër ɣööt yiic, ba löŋ akuma ba kuany cök, bï raan cï tuany bï lɔ pan akïm, ku bï rɔt tiit në kɔc ke paande. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th bä ke guɔ apial, ku Nhialic abï a tɔ̈ kenë week, ku we ca kek leec.